Nowend zusamme un alles klar soweit. Nochdem mir beim letzte Mol den eene Gegner in der Kristallhöhl do platt gemacht hun, stellt sich die Frage, wo mir jetzt heut weitermache. Ich hab do e zwee Idee, lossen uns mol zusamme gucke, wie's do damit laaft. Viel Spaß. Ich weiß jetzt noch nicht genau, wie wir hier weitermachen. Ich hatte ja beim letzten Mal schon, oder was heißt beim letzten Mal, vor einiger Zeit schon mal das Problem, dass ich nicht genau wusste, wo ich hin muss. Dann aber was gefunden hab, wo ich hin muss. Und da hatte ich mich ja explizit erkundigt, was ich noch machen könnte, weil ich mir nicht mehr sicher war. Und genauso hab ich das diesmal auch gemacht. Ich hab ein, zwei Stellen gefunden, bei denen ich noch nicht war und wo ich auf jeden Fall noch mal hingehen müsste und auch würde. Manche Gebiete davon sind optional, andere nicht. Ich weiß jetzt nicht genau, was optional ist und was nicht, aber ich würd sagen, wir gehen da einfach mal hin und schauen uns die Geschichte an. So, und das erste wäre, oder was heißt das erste, zumindest mal ein, zwei davon wären bei unserer netten Riesenspinne Quelax oder wie das Vieh hieß. Und jetzt wär nur die Frage, wie kommen wir dorthin? Also so rein teleportiermäßig würd ich jetzt vermuten, dass das eher nicht klappt. Wo waren denn die Tiefen? Also ich weiß schon, wie ich da hinkomme. Muss aber gestehen, ah, das war das Ding. Muss aber gestehen, dass ich da keinen Bock drauf hab. Kammer der Prinzessin, Altar des Grabesfürsten. Wo ist das? Weil da musst ma ja durch diese ganzen, durch diese Aufzüge da runter und diese komischen Gerüste da und alles. Ah, das war hier das Grabmal der Riesen, genau. Und da hab ich jetzt echt net so wirklich Bock drauf. Aber so wie's aussieht, wird uns da wohl nix anderes übrig bleiben, oder? Das wird jetzt heißen, wir gehen in den Feuerbandschrein. Und dann gehen wir da hoch, über diese Hängebrücke oder was das war. Mal schauen. Ich bin ja mittlerweile ein wenig weiter aufgelevelt und hege daher die Hoffnung, dass ich da ganz gut zurechtkomme jetzt mittlerweile. Aber nervig wird's halt trotzdem. Und von daher müssen wir mal schauen. Ah, fuck. Nee, zurück, zurück. Das war falsch. Da wollt ich jetzt gar net hin. Ich wollt doch. Warst du hier schon mal? Oh, da hinne liegt auch noch sowas, ne? So auf dem. Dem Dach dort hinne, ne? Hat jemand die Idee, wie man dort hinkommt? Guck mal, dort is ach so e Nachricht, oder? Sieht das nur so aus? Hä, wenn man auf der Wand wär, kennt man unter Umständen rüberhupsen, ne? Auf der Wand sin mer aber net, ne? Jo, gut, das is jetzt nix, ne? Wo geht's da drunner? Hoppala. Na gut, also wo ich eigentlich hier hin wollt, das war ja ganz andere Geschichte, ne? Was denn das? Ja, gut. Und zwar, wenn ich do runnergehe, war das jo, glaub ich, da muss ich jetzt de erschte Ufzug hoch. Wenn ich dann de Ufzug wieder hoch bin, dann kann ich über die klää Hängebrück gehe, mään ich. Das muss eigentlich hier sin. Und dann war dort hier so zwo, drei von dene komische Riese und dann kam er in dieses komische Gebiet. Wo unne dieser komische See war, wo mer so Fäulnisgedöns oder was das is, abkriegt. Un wo mer dann quasi, sa mer mo, bei 's Spinnevieh kam, ne? Un wenn ich mich richtig erinnere, war jo dort hinne ach noch so e komisches Gebiet, wo ich aus Versehen jemand umgebrungen hab, den ich net hätt umbringe solle, müsse, dürfe, könne. Wie auch immer, der hätt mer kenne am Lewe losse. So, solle mer mol probiere, do einfach durchzuflitze? So viel abgezoge hat das jetzt net, ne? Damo, ich bin doch gehupst. Hol mo 's Ding raus, genau. Was is denn jetzt? Quatsch, vorbei. Ja, wenn se net treffe, sin se mer am liebschte, bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Das han ich natürlich clever gemacht, dass ich mich jetzt an dem Feuerbandschrein wieder mol net angehockt han, ne? So. Schicht im Schacht. Ja, ja, jo, kriege mer do wieder e Scheißeküchelche, ne? Kenne mer bestimmt viel damit anfange. Is die Scheiße. Hammer do so was für de Giftschade? Ich glaub schon, do hatt ich mol irgendwann was kaaft, ne? Dann haue mer das Ding do grad raus, fertig. Hätt das jetzt net irgendwie müsse weggehe? Ich wollt das eigentlich net ablehe, ich wollt das doch benutze. Hier, so, zack, benutze. Genau, fress den Shit. Also rin mit dem Moos. Warum spring ich denn überhaupt uff Springe, wenn er nie springt, wenn ich's em saan? Jo, bluschter dich net so uff. Das kann bees ins Aug gehe, wenn mer sich so uffbluschtert. Ne? Siehsch jo, wie's is. Ach, diesmol han ich kee Scheißekichelche gekriegt, ne? Hat net genug Gäste, der Kerl. Ach, genau, Schandstadt hieß der Shit hier. Do han ich Luscht druff. Die Hoffnung wär halt, dass mer relativ zügig do runnerkomme, ohne viel Döns drumherum. Die Befürchtung is, dass uns wieder tierisch uff de Sack geht. Aber wir werden sehen. Ganz do nunner müsse mer. Ganz nunner in die Jauchegrub. Ja gut, die Jauchegrub werd's jetzt net sin, ne? Aber ah jo, do komm, gehn se mer wieder uff de Sack, ne? Is mir schon klar. Komm do her. So, ey. Das is halt de greeschte Shit, ne? Was is jetzt? Kommsch du net runner? Autsch doch jetzt. Komm doch jetzt mol do her. Alter. Komm jetzt do her. Tschüss. Herrgott, Dunnerwetter noch emol, ne? Wie mer so nervig sin kann. Wenn se wenigstens mit ihrem Arsch in quasi Feuerreichweite bleiwe däte. Nee. Sin se wieder. Jo, halt, ne? Ach so. Jo, so macht das Spaß, ne? Nuffklettere wolle mer net. Steht da, mer nemme mol so Dinges hier, genau. So, un dann dät ich sage, gehn mer do weiter nunner. Sin mer do jetzt schon am Uffzug? Jo, ne? Weeß ich natürlich wieder net, wo do unne s Leuchtfeuer war. Das misst do links um die Eck gewese sin, oder net? Reicht das do jetzt? Oder wie is das? Wart mol, guck mol, do schwupps mer runner, genau. Jo, un dann geht's do nunner. Jo, geht's runner in die Pampa, ne? In de Dreck. So, do links mischt das jetzt demnächst komme. Ja, mach dich ab. Geh aus em Weg. Fort mit dir. Do rin, ne? Genau. Raste mo. Guck mol, wieder unser 10 Schlabbertränkcher. So, jetzt is die Frage, was mache mer als erschtes? Also ich tät sage, mir gehe mo in dieses optionale Gebiet, das aus, wenn ich das richtig siehe, aus zwee Gebiete besteht. Un wenn ich überhaupt finde, wo das is. Das is natürlich die Voraussetzung. Ich weiß net, wo's is, aber ich mein, es müsst do vorne sin. Hinner die Wurzel, glaub ich. Ich weiß jo net, ne? Also ich dun jo, geb ich jo ach offen un ehrlich zu, die Dialoge, die sin jo immer so kryptisch, ne? Do han ich meischtens kee Bock druff, die drick ich dann meischtens relativ flott weg. Do bin ich jo ganz ehrlich jetzt, ja. Uff der annere Seit muss ich natürlich fairerweise aber ach sage, also ich weiß jetzt net, ob die uns schon mol weitergeholf han. Un ich find die ach eher wenig hilfreich in de meischte Fäll. Also von doher, ich weiß jo net. Blankeschild, ne? Das brauche mir. Das brauche mir. Blankeschild. Doppelmenschlichkeit, ah ja, das is dann schon besser, ne? Do sin nur zwee so Dinger hintereinander, das is jo Abschiss, oder? Die große Leere, ja, leer fühl ich mich ach als. Vor allem, wenn ich net weiß, wo's in Dark Souls 3, nee, Dark Souls 1 is das jo, weitergeht. Ah jo. Do kenne mir nix, do hupse mir direkt runner. So, entzünd das Ding mo. Dann du ich mit deim fette Arsch do mo anepflanze. Wenn mer jetzt wenigstens irgendwie siehe würd, ob dieses Leuchtfeuer teleportierfähig is oder net, ne? Aber sieh ich jo ach net. Das is halt de nächste Scheiß, ne? Dass dann wenigstens wischt, gut. Du kannsch jetzt, wenn du willsch, oder wenn du wollsch, noch mo, aha. Na gut, das gibt nix, ne? Du kannsch jetzt, wenn du wollsch, irgendwie noch mo hin oder so, ne? Ah. Pass uff, wenn mer jetzt grad do runnerhupst, geht, so. Ja, genau so hab ich mir das vorgestellt. Un jetzt do nuffergäng. Stark. Schon's druff, ne? So war das net gedacht. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Na ja, gut. Jetzt sin mer uff jede Fall e gut Stick weiter unne. Grauer Brocke. Grauer Brocke, die ha'mer doch gebraucht, ne? Das hot sich jetzt schun quasi direkt gelohnt, dass mer do annegang sin. Weil graue Brocke brauch ich doch. Es hat so gut angefange, ne? Un dann hot's so stark nogeloss. Ach, sin das so Drecksviecher, die dich hier verfluche oder was, gell? Wie unne in de Katakombe. Wie kommen die aus de Katakombe do hoch, hä? Unne aus de Jauregrub, aus em Abwasserkanal. Das kann mer jo widder aa keener erkläre, wie die do herkomme, oder? Geh mer do rum, hä? Wissen er? Nee, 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 nee. Wissen er, an was mich das Gebiet do so e bissje erinnert? An, ach Gott, ich hab mich jetzt schun verloff, ey. An das Gebiet. Do warsch du net ewe erscht. Doch, do warsch ewe erscht. Hier aus Elden Ring, do, der eene Baam dort. Wissen er, welch ich meen? Was is das? Das is e Fall. Is doch Schatte. Ja gut, wahrscheinlich, wenn mer owwe sin, kenne mer do runnerhupse. Wo mer die, wie heißt die? War das Malenia, die mer do gebatscht hun? Die Alt do mit ihrem Schwertche un ihrer Scharlachblum. Die hammer dort gebatscht, ne? Hat sie ja schlää geredt. Weil's frech war. Normalerweise, jetzt net, dass ner das falsch verstehn, normalerweise tät ich Fraue niemals schlan. So gsieh ach sonscht niemand, weil ich jetzt net unbedingt der Schlägertyp bin, aber die hat's halt gebraucht, ne? Gut, manchmal, die Leit stehn ja ach manchmal druff, ne? So, jetzt weeß ich schon wieder net weiter, ne? War mer do schon emol? Das is jetzt wieder so Geschicht, ne? Tät mich hier nochmol wo runnerfalle losse, awwer das hat ewig schon so gut geklappt. Wie war denn das? Die Idee war doch irgendwie. Wart. Do misse mer herkomme, ne? So, dann sin mer do runner. Do hab ich gedacht, wie komm ich denn do rüber? Glaab ich. Do hab ich mich do runnerfalle gelosst. Ach, do wollte mer anne, genau. Un do wollt ich do iwwer die Wurzel gehe. Das hat dann awwer net so funktioniert. Ja, das is halt immer das Problem, find ich, ach so e bissje an dem Spiel, dass du halt net immer so genau siehsch, wo kann ich jetzt langlaafe un wo is Essig mit Langlaafe, ne? Un ewe bin ich jo ach irgendwie einfach so e bissje runnergeglitscht, ne? Also gar net irgendwie, dass mer sage kennt, ei, ne, das is jetzt so ach wieder so Stell, tät ich sage, oder? Un das is, meen ich, ach die Stell, wo ich vorn runnergeglitscht bin. Ja, kann natürlich sin, dass du do jetzt net weitergehe kannsch, ne? Ja, genau das war's, die Stell. Tschüss. Genau das war's, die Stell. Mir gehn dort jetzt nochmol anne. Also, unabhängig dodevon, dass ich mei Seele widder hole will. Also das is e ganz anner Thema. Gehn mer mol in die anner Richtung, do geht's jo ach noch lang, ne? Zack. So, jetzt pass uff, jetzt holsch du der do dei Seele. Stark gemacht. So, un jetzt gehn mer do mol in die anner Richtung. Do war ach noch irgendwo was, ne? Do, wart mol, was is denn mit dem Knilch do? Der do mit in de Pampa leit. Kenne mer do... Was mer denn dann? Überlebe mer das? Versuch macht schlau, ne? Jo. Chloranti-Ring. Hört sich eher wie Kloakering an. Wart mol, zeig mol her, was der do so kann. Beschleunigt die Ausdauererholung. Is natürlich gar net so verkehrt, ne? Ring der Sonnenprinzessin. Alla hopp dann. Gut. Ringelche. Ringelche. Was mir jetzt viel lieber gewes wär wie Ringelche, wär noch e Slot für Ringelche, ne? Scheener Slot für Ringelche. Das erinnert mich an Ringelche. Dass er... Oh, oh, oh. Packen mer das? Ah jo. Das erinnert mich an, Alter, wie heißt's? Sinnlos im Weltall. Kennt er das noch, hä? So erinnert mich das grad dran, ne, Ringelche. Ah jo, ich bin jo gestorb, ne? Un jetzt meene se widder, sie kennte eener uff Krawall mache. Alter, was die do Dunscht mache, hä? Awwer ich glaab, das war jo quasi, wo mir ewe schun mol ware, wo mir festgestellt han, dass so jetzt net so lang geht, ne? Uff der annere Seit, do unne is doch aa noch irgendwie so Held. Wie komme mer dort anne? Das wär jetzt theoretisch, wenn mer dort anne hupse un dann kennt mer dort nuffgeh, ne? Mache mer das doch. Hört sich jetzt net so vertrauenserweckend an, roter Brocke. Na ja Gott, de grauer wär mer liewer gewes. Wahrscheinlich müsse mer hier ganz no unne, oder? Dann tät ich sage, gucke mer mol, wie mer no unne komme. Werd jetzt net so schwer sin. Runnerhupse geht halt meistens net lang gut. Der schmale Ast am Ende, der wär zum Drufflaafe geeignet. Jo, ne? So hoch war der Fall doch gar net, oder? Find ich. Männer net? Ich find, der war net hoch. Ich find, do is der schon tiefer gefall. Un hat's weniger gemacht. Die Äst, die komme awwer wieder arisch schnell no, wachse die no, ne? Un sin dann wieder arisch schnell verderrt. So, wo sin dann jetzt mei Seelcher? Do unne. So, wie komme mer do anne? Gar net. Quatsch. Ja, is schon knapp, ne? Gut, wenn mer jetzt so sterwe, ne? Black Horse, du mer zumindestens keen verliere debei, ne? Kennt mer net do eenfach bei der do Wurzel drumherum gehe? Nee, nee, ja. Nee. Gut. Eenfach do runner. Dort anne wahrscheinlich, ne? Dann geht's do weiter. Awwer do hinne war noch e Item, ne? Komme mer do noch eemol rum, damit mer dann vielleicht e günstigere Ausgangsposition han, fer do irgendwo an. Is alles so, wie soll ich denn sage? So undankbar. Hinne zu dem Kolleg würd ich gern, ne? Das is der dicke Ast do. Wie komme mer uff den dicke Ast druff? Ich mein, druff springe is klar, awwer das kommt mir halt schon hoch vor oder so, ne? Das is e bissje hoch, oder? Was meent ihr? Meent ihr net, das wär e bissje hoch? Solle mer's mol ausprobiere, hä? Uh, es hat grad so geklappt. Weißer Brocke, alle hopp. Grauer Brocke wollte mer han. So, jetzt vielleicht do druff hupse, hä? Quatsch, ajo. So, dann tät ich sage, hupse mer do anne. Dann kenne mer uns do das Item hole. Blauer Brocke, jetzt hon mer die Farbe bald all durch, hä? Was is denn das fer e Leeder? Ewig hoch, hä? Das is Abkürzung. Stellt sich raus, ich hätt gar net den Baam runnergemusst, ich hätt einfach nur an die Klipp gehe müsse, das wär Leeder gewese. Das wär jetzt so die Krönung. Naja, gut. Ja gut, do geht's jetzt erschtmol net weiter. Theoretisch kennt mer dorthin hupse. Awwer ich, genau, hier tät ich sage, hä? So vielleicht. Jo, so, un dann als weiter. So, un jetzt wär mer jo schon fascht unne. Tät ich gern noch uff dene. Ach! So, der wär schon mol weg. Jo, wenn du do feschtgebatscht bisch, dann hon ich kee Genervs do. So, ah, do is die Leeder. Gut, das is schon mol net schlecht. Das is awwer, das is Holz, ne? Das sin Wurzele. Also jetzt net, dass irgendwie heißt, ja, zack, do is die Spinn. Das sin schon Wurzele, ne? Gut, mir wisse jo, do sin jetzt einige Stelle, wo mer runnerhupse kenne. Nichtsdestotrotz würd ich jetzt als erschtes mol die Leeder hoch gehe. Do is aa e Leeder. Gut, dann is das schon mol gut. Das heißt, notfalls käme mer do uff jede Fall noch mol runner. Wo war dann jetzt, ah, do. Dann gucke mer mol, wo die quasi endet. Im Himmel, ne, wie die Bohne. Was war das für e Märche? Wo der die Bohne gepflanzt hat un die is so in de Himmel rin gewachs. Männer, das wüsst ich jetzt noch. Das Item hatt ich irgendwie, ne? Wie hieß das dann noch emol? Ich weiß das nicht mehr. Naja, gut. Eieiei, das sin halt awwer ach immer so lange Lädere, ne? Wer hot dann die do eigentlich ringeschlaa, den Baam? Aha. Es is doch net normal, dass mer do jetzt net einfach mo, ne? Du, dass das bissje do dem jetzt zu viel is, ne? Das is doch die Leit verarscht, oder net? Nichtsdestotrotz, ich kennt mer schun vorstelle, dass das unnerm Strich e Abkürzung is. Ich wär jetzt halt gern mo de Weg zurickgang, einfach um zu wisse, wo's genau is, ne? Wenn ich mo rausfinne tät, wie mer do irgendwie die Trepp schneller runnergehe tät, ne? Also so am Rand runnerrutsche, wie das aach in Dark Souls 3 un so immer funktioniert. Awwer das weeß ich jetzt an der Stell net, ne? Jo, das Item, das kriege mer jetzt halt so uff die Schnell nimmi jetzt. Dann bleibt's halt do, fertig. Dann gehn mer jetzt die anner Läder noch runner. Guck mol, dass das Holzgestrüpp do, dass das dann doch awwer so fescht is, ne, dass du do relativ gut druff laafe kannsch, ne? Wobei so, ich weeß net, so beim Laafe, das macht schun so paar komische Geräusche, ne? Also so richtig vertrauenserweckend hört sich jetzt aa widder net an. Guck mol, es geht alles weiter runner, ne? Ich mein, wer will dann jetzt so tief do runnergehn? Du, guck mol, du, ich will gar net wisse, was do jetzt fer Haufe Spinne un alles is, ne? Das sin doch bestimmt e Haufe Spinne. Un Spinnewewe un alles. Un ich hasse jo Spinnewewe wie die Pescht. Nein! Oh, ich hab nix gesieh. Do hatt ich allewei Glick. Do hatt ich Glick allewei. Ne, wenn's dann, das is dann ach widder immer so, ne, wenn's dann irgendwo durchgehsch oder im Frühjohr is das, glaub ich, immer, wenn dann so mit dem Fahrrad uff d'Stroß fährsch, un dann is die e einzig Spinneweb, ne, e einzig, die is quer iwwer die ganz Stroß gespannt un wer fährt drin mit de Fress? Ich. Solle mer jetzt wirklich probiere, an das dappisch Item do zu komme? Dann geht's do runner. Dann wer ich do wahrscheinlich dene Ast runnergehe kenne un uff dene annere druff. Das wär jetzt irgendwie do links runner, ne? Awwer war do net ewe noch e Item irgendwo? Nee, ne? Hat gemeent, ich hätt irgendwie noch so Schimmer gesieh. Ach, wo kommst du dann her? Nee, nee, nee. Alter, musst du dich dann immer so lächerlich mache, ey. Jetzt hammer die Gelegenheit zu gucke, ob das mit dieser Abkürzung, die ich do gefunne hab, funktioniert oder ob das ein Trugschluss war. Do hinne würd ich ach gern noch. Ich weeß awwer net wie. War das do, hä? Nee, oder? Natürlich net. Das muss doch do jetzt irgendwo, oh, oh, oh. Nolaafe kann ich do jetzt net so ewig, ne? Ach. Sin ich do nuff? Nee, das is aa net irgendwie. Un jetzt is das do hinne. Kann ma dem nolaafe? Irgendwie. Dass ma sahn deet, pass uff, schlaf der no? Nee, ne? Ja, do owwe uff die Ebene, dort misst ich halt anne, ne? Awwer is Schwachsinn, wenn ich ruff will, runnerzulaafe eigentlich. Ach nee, das do war, glaab ich, war das die Stell, wo ich do e bissel runnergeglitscht bin? Geh mer do irgendwie, do gleich. Jo, runner. Der, ich bin do. So schää durchgefall, ne? Wo war denn das jetzt mit der Leiter? Ach so, jetzt wäre die Seele dann jo aa fort, ne? Ja, dann. Dann hän mer jo nix mehr zu verliere, ne? Im wahrsten Sinne des Wortes. Ach, was e Scheiß, ey. Ja, das is aa nix. Ja, do kann ich mer die null Seele hole, ne? Weeß ich gar net an, also wohin mit meinem Reichtum, ne? So, jetzt, awwer das muss doch gehe, dass du jetzt grad quasi einfach mol druffhupse kannsch. Ja, genau. Net runner, net runner. Genau. Am liebschte wär's mir, du deetsch einfach runnerhupse, ne? Och, Kerl. Bleib doch mit deim Arsch einfach mol stehe, wo du bisch. Gut. Boah, ich weeß net, ey. Genau do driwwer will ich. Ich hab schun kee Plan, wie ich dort hinkomme soll, ne? Keinen Dunscht. Nicht den geringsten Schimmer. Jo, do war, glaab ich, ah, nee, do konnt mer dat, ah ja, gut, dann, ja, also runner, also runner mit der. Jawohl, ah, Sackgass. Wart, wie war 'n das? Do unne is noch so Stamm, ne? Kann mer do vielleicht so einfach so dazwische runner? Ja, was is 'n jetzt? Do fällt er net, awwer wenn er falle soll, dann, also wenn er net falle soll, fällt er un umgekehrt, ne? Trottel. Geh mer do emol drumherum un kenne dann quasi do druff, genau. Dann do weiter. So um die Eck. Do war mir do erscht. War mir doch erscht, oder net? War das net do? Ach, wie hatt ich 'n das beim letschte Mol gemacht? Soll mer's do druff hupse losse, hä? Guck mol, das mischt doch, eigentlich mischt das gehe. Quatsch. Ja, gut. Jetzt. Ah, do is aa die Leiter, ne? Gut, awwer, uff, ich weeß net, wenn ich jetzt eh schun mol dort bin. Weil dann kann ich ja direkt gleich an, also normal runner quasi. Jetzt kennt mer dann noch mol gucke, wie mer an den anner Kolleg komme. Jetzt dat druff, einfach so, batsch, genau, so gefällt mir das. Stopp! Wo war der? War der do net irgendwo? Doch, do war er doch, ne? Jetzt is nur die Frage, wie. Genau. Ja, so hoch springe kann ich net, ne? Wie hoch kommt denn der Dunscht do? Geh mol unter dem Ascht raus, dass ich Sprungattack mache kann. Ja, bisch aach so Traumtänzer, ey. So. Do war awwer noch mehr wie eener, oder? Do war zwee oder drei, ne? Uff der annere Seit, wenn se net komme, losse mer's. So, do war jetzt awwer aach noch mol drei, vier, ne? Ja, jo, do kommt schun die erschte angehupst. Ja, in deine Dunscht geh ich jetzt net. Ja, ich sieh nix. Dann geh ich halt wieder ruff. Doch net. So, jetzt besser. Jetzt is besser. Was willscht du dann do bitte mache? Ach, wär ich nur nochmol hochgang, ey. Jo, heer uff zu schwätze, ey. Am liebschte tät ich... Also, naja. Is jetzt halt wieder genau so e Gebiet, wo ich mir denk, do krieg ich schun wieder eener zu viel. Aus dem ganz einfache Grund, so war das net mit der Leiter, ne? Weil's einfach nur nervig is. Das is wieder nur so Gebiet, ne? Das is wieder quasi nur die Leit verarscht. Ah ja, es is doch so. Nee, do hinne is kee Leiter. Mal zwische Tasch. Ja, grad so, ne? Fascht wär's in die Buchs gang. Sag mol, wo is dann jetzt die dabbisch Leiter? Ich hätt echt gedacht, die misst jetzt eigentlich irgendwo sin, ne? Do is se. Ja, awwer wie soll ich dann dort ankomme? Is doch irgendwie do dene. Is do owwe, wo die zwee anenanner gebappt sin, ne? Ah, gut. Hä? Hä? Do ging's net weiter, ihr Leit. Do ging's net weiter. Do ging's net weiter. Jawohl. Awwer nunner mit der. Quatsch. Jawohl. Also runner. Ich han doch gewusst, dass do mehr wie eener is. Komm nur her, wenn dich trausch. Zack, zack, scheen im Sprung hat er en kriet, ne? So geschieht's em grad recht. Wenn ich jetzt den graue Brocke hol, ne? Jetzt hätte mer ja dann quasi wieder mehrere Möglichkeite. Mer kennte jetzt. Jetzt kommt der wieder. Ach. Kann mer do vielleicht so e bissje... Das geht wohl eher net, ne? Uff der annere Seit muss ich jetzt sage, den Riesbowe kennt mer ja mol austausche, oder? Wie geht denn das? Do, nee, do war's, ne? Do hammer eh nur noch zwee Pfeilcher. Dann du mer wieder mol schee unsere Langbowe nemme. Du die Pfeilcher do abwähle un nemme unser Standardpfeil. Fertig. Ach, jetzt hat er de Bowe in der Hand un kann uff de Leiter, kann er jetzt net wechsle. Ah jo. Direkt wieder, ey, uff de Sack gang, ey. Spring weg. Alter, was is dann do überall so ein Dunscht in de Luft? Tschüss. So, jetzt awwer. Lass doch mol Ruhe, is im Kaschte do. So. Wie ging's jetzt do weiter? Do is Leiter. Do sin mer dann quasi nunnerkumme. War do jetzt net irgendwo noch so Abgang? Nee, ich glaab, es war Ast, der de Abgang war, ne? Jo. Do war awwer aach irgendwie, wo ich gedacht hon, wahrscheinlich war das de Fehler, dass ich gedacht hon, do war irgendwo in de Eck war so e Item, wo ich eigentlich anne wollt. Un uffm Weg dorthin han ich halt, jo, halt, ne? Mei ganzes Skill-Level abgeruf un do dabei halt, ne? Alter, schon allweil gedacht, das is Schlang. Ne? So, wie nennt das? Ah, genau, do is es. Jetzt pass uff. Jetzt, awwer wahrscheinlich müsse mer uns dort jo druff falle losse, ne? Oder net? Oder wart emol. Wo war das jetzt? Das sieht schon so aus, als müsst mer sich do irgendwie runnerfalle losse, ne? Is awwer grad dann aa noch so e Ästche do im Weg, ne? Das Ästche werd ich, genau, genau so war's ewe nämlich aa. Das Ästche hat dich rechts runnergeglitscht. Ach, das is doch e Rotzspiel, ey. Wenn ich so e scheiß Steuerung un Kameraführung hab, wenn ich so e scheiß, wie sagt mer? Wenn ich so e scheiß Hitboxe quasi hab, ne? Dann bau ich so komische Passagen net in mei Spiel in. Das kann ich mache, wenn ich ordentlich Steuerung hab. Awwer net so. Ich hatt jetzt irgendwie gedacht, dass do wär der Punkt gewes, wo die zwee Ästcher zusammegepappt sin. Wo ich lang muss. Awwer das sieht wohl eher net so aus, als wär das. Ach guck, jetzt sin do hinne sogar zwee von dene Viecher. Un ich weeß noch immer net, wie ich ankomme. Solle mer do mol runnergehe noch emol? Wow. Das eene is druff gelandet. Och, dann renn se halt runner jetzt, du. So, was mit dir? Komm do runner jetzt. Hopp, mach. Tschüss. Sieht mer das vielleicht von do owwe irgendwo? Das kennt das sin do unne, ne? Siehn er das, wo die zwee do anenanner gepappt sin? Komme mer do irgendwie druff? Wo die zwee do anenanner gepappt sin. Genau, un dann gehn mer uff den eene druff. Exakt, dann müsse mer hier emol um die Eck. Un dann wär mer quasi do. Genau. So, do kenne mer jetzt nunnergehe. Gut, do dusch dann schon e bissje was überspringe, awwer jetzt so die Mörderabkürzung is jetzt aa mol net, oder? Also, find ich. Übrigens, ihr Leit, ich seh schon, dass ich do owwe, ach, komm, nemm, geh doch einfach do runner. Dass ich do owwe dieses Verfluchungsrotzgedöns han, das seh ich schon. Awwer warum soll ich jetzt Läuterungsstein nemme? Wer weeß, ob ich so Ding nochmol abkriege. Tät ich sage, losse mer das einfach mol so, wenn ich do runnerfalle, bin ich eh glei dot. Do warte mer mol, bis sich's lohnt, so den Läuterungsstein zu nemme. Aha, guck mol, was is denn do eigentlich? Jo, Bluster, du dich nur uff, du hinner mir. Blauer Brocke, naja gut, den hab ich net gebraucht. So, du wärst schon mol fort. Du aach. Doch net. Jetzt awwer. So, eigentlich misst do jo noch eener sin. Awwer der hot kee Bock, hä? Obwohl, ich seh doch do, so schattemäßig tut er schon do irgendwo. Ach, guck mol do. Was machst du? Do is doch gar keener. Tschüss. Gut, dann gehn mer jetzt do runner. Do hinne das Item, losse mer dann Item sin. Werd net so wichtig sin, was das is. Ich hätt's awwer halt schon gern, ne? Wahrscheinlich müsse mer uns uff dene Ast druff un dann dort do runner un ach, wenn mer net immer dene ganze Weg mache misst, ne? Wenn mer do jetzt quasi Leuchtfeuer genau do owwe uff dem Podest hätt, ne? Dann tät ich das halt wirklich mache. Dann tät ich das einfach jetzt mol ausprobiere, dann vielleicht fünfmol dabei sterbe oder sechsmol, das wär dann awwer jo egal. Awwer so hab ich do halt jetzt natürlich wieder überschaubar viel Luscht druff. Das do is halt schon wieder direkt net der Ast, den ich meine, ne? Also, do is es net. Mach net so Krach. Hör uff, do rumzurülpse. So, ja, ja, do is das jetzt, ne? Eigentlich. Wenn mer jetzt do vielleicht quasi do so runnerhupse tät. Dann, ja. Ei, weißer Brocke, jo, das hot sich wieder gelohnt, ey. Hier druff. Jetzt vielleicht do druff, hä? So. Sind das Pilze? Ich hasse Pilze. Also ich esse net gern Pilze. Nee. Nee. Och, du bist doch ein Trottel, ey. Ein Trottel vorm Herrn bist du doch. Würd er sich nur e Schliwwer hole in die Zeh. In die groß Zeh rin. Oder in die klein, je nachdem, wo's mehr weh tut. Wie mer do riwwer kommt, weeß ich immer noch net. Ach, hopp, was soll's. Jetzt probier ich's jetzt noch emol aus. Wenn ich eh die ganze Zeit abnibble, dann kann ich das ach ausprobiere, ne? Do schon mol net. Do hammer awwer jo festgestellt, dass mer irgendwie unner dem eene Ast do net durchkomme, ne? Eigentlich mischt mer ach uf dene do net druf, ne? Uf dene. Awwer war das net irgendwie so, dass ich gedacht hon, also das Gefühl hat, nee, wart emol, das is jo ganz anner, hä? Wart, nee, stopp. Käm ich dorthin. Jetzt eigentlich wollt ich dort net hin, sondern dorthin. Jetzt kennt's natürlich awwer sinn, dass die zwee Höhle zusammehänge. Das heißt, wenn ich dort rin gäng, käm ich vielleicht dort raus. Dann mischt mer eigentlich mol ausprobiere, ob mer uf dene Ast do druf käm. Das misst doch irgendwie zu mache sinn. Ich. Also theoretisch, wenn ich mich jetzt do runnerfalle losse tät. Ja, der mischt den awwer halt schon gut treffe, ne? Gut, wenn ich en jetzt net treffe, wär jetzt halt insofern net so schlimm. Das do is wahrscheinlich die Abgäng. Hey, wenn du jetzt mol gucksch, ne? Do is hell, do kann ich, un do is aa hell. Das heißt, do kann ich aa runnerfalle losse, oder? Stimmt, ne? Batsch hot's gemacht, ne? So, un wenn mer jetzt do nuff gehe. So, un dann kenne mer uns do uff de Vorsprung falle losse. Zieh, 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 zieh. Jawohl. Ja, un jetzt? War's das jetzt, oder was? Das is jo wohl net, also das is jo wohl net eier Ernscht. Un wie komm ich jetzt zu dem anner Schrotzding? Do hinne is en, ne? Wenn ich mich jetzt do runnerfalle losse tät, dann kennt ich do wieder hochgehe. Das wolle mer jo eigentlich gar net. Eigentlich wär's besser, wenn ich uff die Wurzel do druff käm, wo ich ewe jetzt schon emol druff war. Un dann versuche, uff de anner Seit runnerfalle zu losse, oder? Das kennt doch gehe. Das hat doch, also die Wurzel hat doch so Knick gemacht. Un der Knick, der mischt doch eigentlich ziemlich so an der Kant von der anner Höhl gewes sin. Hier, so, ne? So, das, so no dem Motto, wenn ich jetzt quasi hingehe tät, tät mich hier so uf dene Baamstumpf falle losse. Was denn jetzt? Kennt ich mich jetzt schon wieder ufrege, ne? Jetzt heißt das hier quasi, ich soll jetzt quasi e Heimkehrknoche nemme, weil er do so dumm is und sich, also, Zitteraal. Ach, die der nur abnibbele, ey. Wo kommt denn eigentlich die Seel her? Ach so, von dem Funkeltitanit-Ding, ne? Ey, kennt ich mich jetzt schon wieder ufrege. Aber jetzt mol was anneres. Meener, das wird dann hinhaue, also dass mer quasi dann do vorne uf de Eck un so runnerfalle losse? Das sieht schon eher e bissje knapp aus, für runnerfalle zu losse, oder? Na ja, gut, hopp, was. Do hammer wenigstens kee Heimkehrknoche gebraucht, oder? Probiere mer jetzt noch emol. Is jetzt net so schwer gewes. Ah jo, guck der na an, den Trottel, ey. Das Spiel koscht schon Nerve. Also bei allem, was recht is, aber so steuerungsmäßig un so Hitboxe, so Collision Detection, das is schon alles Rotz, oder? Das is irgendwie alles so, wie soll ich denn sage? Es is irgendwie alles so e bissje hinne runnergefall, find ich. Ja, es is zu knapp. Geht net. Zumindest net so, wie ich mir das vorgestellt han. Jo, Gott sei Dank is er gestoppt, da muss ich kee Weg zuricksuche. Aber es muss irgendwie so funktioniere. Also, das muss so irgendwie funktioniere. Do runner. Ich vielleicht, ja. Wenn mer sich do so runnerfalle losse tät, dann hätt mer das Momentum in der anner, ja, nee, ne? Irgendwie so langsam gehe. Ach, jetzt is er wieder in der Eck hänge geblieb. So, nochmol vielleicht do druff. Nee! Mann! Ich han's doch gehat. Komm, sterb, dass ich wieder hochkomm. Wie hatt ich denn das jetzt gemacht? Ich bin irgendwie gerannt und dann bin ich schnell gehupst, so irgendwie, ne? So, wart emol. Das muss doch zu mache sin. Das hammer ewe emol gepackt, das muss aa nochmol gehe. Mir hatte uns do irgendwie uf so, ja, was wär, ah, ich glaub, uf die Wurzel hatte mer uns irgendwie falle geloss, ne? Ach, du bisch doch ein Trottel. Komm, sterb. Sterb. Jetzt will ich, dass er sterbt und dann kriegt er's noch net emol uf die Reih. Genau so muss das gehe. Genau so muss das gehe. Also, wenn ich jetzt nochmol do druff. Mer kennt natürlich aa irgendwie annerscht renne und hupse, aber pff, weiß ich jetzt aa noch net so genau wie. Do unne is das Ding, ne? Do unne druff. Ach, ewe konnt er doch aa do druff hupse. Warum kriegt er's denn jetzt wieder net uf die Reih? Komm, sterb. Mach de Deiwer. Dem kennt ich als mol echt de Hals rumdrehe. Guck, mir sin jetzt schon widder e Stunn debei. Des hätt ich jetzt gar net gedacht. Ich hätt irgendwie gedacht, ja, jo, so halb Stündche oder so. Ja gut, awwer is schon e Weg, den mer laafe muscht un geloff sin, ne? Alter, jetzt noch emol. So, do druff, in die Eck. So. Ja, ja. Ach, jetzt is es abgehau, das Drecksvieh. Aha. Geht awwer tief runner, oder? Aha. Stopp. Bleib do. Ach, jetzt hau der ab, Mann. Bin ich denn do? Ach ja, ich weiß, wo ich bin. Wenn mir jetzt nochmol zurickgehe, kommt das Ding dann vielleicht nochmol. Ich will, das is dann halt widder was, do kennt ich mich dann jetzt widder ufrege, ne? Die ganze Aktion, do 20 Minute oder so, Viertelstunn. Un dann trifft er das Vieh net. Un dann krien ich die ei Seel net. Scheiß, ey, was Scheiß. Was ein Scheiß. Muscht du mir jetzt nur geloff komme? Do runner wahrscheinlich, ne? Ham mir ewe net festgestellt, dass mer sich an dene weiße Abgänge runnerfalle losse kann, hä? Hä, mir probiere das jetzt noch emol, do kenne mer nix, ne? Jawohl. So, jetzt awwer. Jetzt sin se nimmi do. Ach, so ein Scheiß. Ah, jetzt sin die allen Ernstes nicht mehr do. Doch, do is er. Treff doch bitte. Noch emol. Jawohl. Funkeltäter net. Ich weiß nimmi genau, für was mer's brauche, awwer ich hatt's letscht Mol noch gedacht, ach guck mol, do devor kenne mer das gebrauche, jetzt hammer leider alles ausgeb. Ich weiß nimmi genau, für was es war, awwer so war's. So, jetzt pass uff. Ja, ja, nee, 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 ja, nee, ja, gut. Koscht schon Nerve, ne? Muscht mer sich do net aa noch irgendwo so e bissje runnerpurzele losse? Wie war dann das? Och nee. Nee, muss das dann jetzt sin? Bleib doch fort jetzt. Sin mir net do irgendwie do noch so runner uff de nächschte do, uff dene Baamstumpf vielleicht? So, do, genau, do hammer uns dazwische durchglitsche geloss, genau. Jetzt, pass uff. Ach, jetzt is er weg. Jetzt is er weg. Do unne wär nämlich aa noch so viel gewes. Wo is dann jetzt der Baam, also der Ast mit dem Doppelding? Mei Trittleiter. Ja, sin mer schon dran vorbei. Ja, gut. Dann halt net. Kenne mer uns do so, zack, do druff. Ja, gut. Dann hier druff. Ging's hier wieder hoch. Ich wollt jetzt runner, net hoch. Tja, jetzt bin ich in de Fall, ne? Uff dene komm ich nicht mehr. Ich hab jetzt natürlich aa nimmi viel Energie, ich hab awwer aa kee Luscht, jetzt e Flakon wegzunemme. Das hätt jetzt kenne sogar reiche, ne, ohne zu sterbe, wenn ich jetzt voll die Energieleist gehat hätt. Wo sterwe mir dann do eigentlich immer? Mir sin, glaab ich, irgendwie gestorb. Vom Falle, oder? Wie mir do unne ware. Oder von irgendwelche Gegner. Ich meen, es wär's Falle gewes. Nein! Ja! Gut! Mir sin zwar dabei gestorb, awwer mir han e mitgenomm. Fertig. So sieht's nämlich aus. Ich muss mir den Weg mol inpräge. Also ich meen, der Anfang is hier relativ easy, ne? So, do gradaus nunner. Das. Eck. Ignoriere mer. Ignoriere mer das. Ignoriere mer das. Ah, okay, das, ah, ja, okay. Also das Eck ignoriere mer. Ignoriere mer das. Ach, guck mol, e Schlag hot gereicht. Wo gibt's denn sowas? Die ganze Zeit brauch ich zwee. Gut. Wissen ja, eigentlich müsste die Dinger Läuterungssteine gewwe. Ich sag se nur. Also do kenn, ah, do unne is es, genau. Also es heißt, mir geh quasi die Höhl runner. Dann ignoriere mer's doch net. Geh dann do weiter. Genau, dann geh mer hier 180 Grad Kurv. Einwandfrei. Ja, okay, gut. Ich glaab, jetzt kennt ich de Weg druff han. Das werre mer gleich feststelle. Die nächst Gelegenheit, wo dazu kommt, mit Sicherheit. Unner Garantie quasi. Ich tät jetzt gern zumindest mol noch zum nächschte Leuchtfeuer komme. Weiß ich natürlich net, wo das is, ne? Do ware zwee vun dene Hampelmänner, ne? War noch e zweiter, meen ich. Bin ich mer fascht sicher. Tschüss. Wär er nur gestorb dabei. Wär er nur gestorb dabei. Gibt's do net e Loch, wo mer uns runnerfalle losse kenne? Irgendwie, so, do. Was weiß ich, do druff. Zack. Damit mer quasi net die Leiter runner müsse. Mer sieht halt, find ich, ach manchmal e bissje schlecht, ob mer jetzt in der Nebelwolk drin is oder net, weil das sieht, find ich, manchmal schon so aus, als wär mer drin, aber mer is dann doch net drin. Umgekehrt geht's wahrscheinlich ach, ne? Hinne is hier noch so eener. So e Loch oder was? Gibt's doch gar net. So. Is doch emol Ruh in der Eck. Gut, do müsse mer do jo, denk ich, weiter runner. Okay, als weiter. Als weiter. Immer weiter, immer weiter. Sehr schön. Immer weiter. Jawohl. Gut machscht du das. Bisch große. Wär nur die Frage. Was bisch du für einer? Uff jede Fall bisch jetzt tot. Hast du gekriegt, hä? Aha, guck mol. Das is jetzt wieder, wie komm ich jetzt dort an? Kenne mer do mol runnergucke, ob do vielleicht e Leuchtfeuer is? Dann kennt mer jo vielleicht zuerscht mol s Leuchtfeuer hole. Aber das sieht jetzt net unbedingt so aus, als wär do Leuchtfeuer am Start. Also. Komisch, jetzt do kennt mer sich doch druff falle losse, oder net? Jo, genau. Grauer, jawohl, das hat sich gelohnt. Graue Brocke brauche mer doch. Geh mer uff den Pilze rum. Flitzt doch einer. Aha, do komme se. Was mache die so, wenn se net sterbe un falle? Oh fuck, do kommt die Mama. Do kommt die Mama. Do kommt die Mama. Alter, die zieht aber, die zeppt aber rin, du, hä? Guck mol einer an. Sin ja noch zwee von derer Sort. Uch, wisst ihr was? Tschüss. So. Ey, uh, fuck, nein. Sackgass, scheiße. Och, das is jetzt aber kee Bossgegner, oder? Nee. Un es Leuchtfeuer. Das heißt, do misst mer jo schun mol gucke, dass mer dort schleunigst hin, schleunigst, ja, schleunigst hinkomme. Aha. Schick. Nur schönerweise Sandstrand. Do lohnt sich's endlich mol barfuß zu laafe, oder net? Das is schun, find ich, ich find, das is schun immer irgendwie e geiles Gefühl, ne? Wenn du dann quasi so die, guck ich mol an, dass mer's aktiviert krieche. Dann steh ich nochmol uff, dann hole mer uns mol so Läuterungsstäche. Wie viel hammer do noch? Eener. Das is natürlich aa net die Welt. Do hammer nämlich gar keener mehr, ne? Ja, ich find, das is schun e scheenes Gefühl, wenn du dann so laafsch, barfuß, ne, am Sandstrand un merksch dann so de Sand zwische de Fieß un so, ne? Das is schun geil irgendwie. Uff de annere Seit, wenn ich dann so längere Zeit dort laafe, irgendwie fängt's dann aa an weh zu tue. Also zumindestens, wenn du jetzt vorne mehr am Meer laafsch, ne, wo dann der Sand fescht is durch de Wasser, durchs Wasser, so find ich, so mit der Zeit merkt mer das dann schun irgendwie, ne? Jo, gehn mer mol am Strand entlang oder was mache mer do, hä? Also, ich mein, mer weiß jo nie, oder? Was denn das? Das is Abgrund. Jo. Oh! Das is, warum glitscht der do jetzt runner? Mol ganz im Ernst. Also, ich mein, mer muss die Geschicht mol so siehe. Das is jetzt net Abgrund gewes, der quasi senkrecht unne gang is. Do war jo noch immer so e Schräge. Ne? Un do war jo net ersichtlich, dass du jetzt net mehr stehe kannsch, ne? Un dann e Millimeter zu weit geloff, hat er de Abgang gemacht. Is halt ganz scheen do, ne? Un iwwerhaupt, hot er net des Seepferdche gemacht? Ah, do wär's fascht widder so weit gewes. Hot er's gesieh? Ich bin mol ganz ehrlich, uff die hinner die Trottel hon ich gar kee Bock. Den kenne mer jo bestimmt ignoriere, ne? Der macht uns jo do nix, oder? Ich meen, ansonschte muss ich halt annere Seite uffziehe, awwer des wollt ich jetzt eigentlich net. Drachestein. Des is aach geil, weil de Drachestein, dene brauche mer doch, glaab ich, fürs Dracheschwert. Ja, jetzt komm ich do nimmi nuff, ne? Is aach geil. Gut, vielleicht aach gar net so schlecht, wenn ich do net nuff komm, weil dann trifft mich do hinne der Trottel aa net. Was mache mer do? Was mache mer do? Guck mol, do unne. Was jetzt? Hot er jetzt Abgang gemacht? Mich gesieh oder Schiss kriet? Ah, doch net. Oh, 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 was geht denn jetzt ab? Tut der jetzt do rüwwer hupse ins annere Becke, hä? Tut er mich verfolge? Alter Schlawiner, wo du bisch, hä? Tut er mich... Ja, visier's doch jetzt bitte mol an. Des werd jo jetzt net so schwer sin. Guck mol, der is jetzt schun dot. Guck mol, der is jo aa schun dot quasi. Frieher han die mo Läuterungssteine gebb. Steht noch eener nemme. Steht wirklich noch eener nemme. Schun nämlich kenner meh. Funkelt hie der net. Naja, gut. Läuterungsstein wär mir jetzt, glaab ich, liewer gewes. Au! Das tut doch weh. Außerdem, das is doch eigentlich nur Wasser, oder? Was is denn jetzt das Problem, wenn der mo e bissje Wasser spritzt? Oh, vielleicht laaf ich besser mo weg. Der sieht so nah aus durchs Visier. Jo, gut, wenn das jetzt natürlich in der Geschwindigkeit Energie abzieht, dann is das natürlich net so geil, ne? Eigentlich, oh, guck mol do unne. Pfeift der mol Schlabbertränkche rin. Alter, ich bin doch geloff. Eigentlich derf der mich do eh net treffe. Bin ich hinner de Sanddüne in Deckung. Komme mer dort hin? Un das saufe mer do vorher ab. Noch e Drachestein, geil. Geil. So, am liebschte wär's mer jetzt. Also ja, mer treffe net do, tät ich sage. Genau. Awwer er trefft uns net. Das sin immer die Positione, die mir am liebschte sin. Uff de annere Seit muss ich sage, so gefühlt, so wirklich was abziehe du ich em jetzt do net, ne? Also es wär schun geil, wenn ich en los wär. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich, bleib doch mol ruhig mit deinem Kopp jetzt. Jetzt bleibt der stecke, hä? Nee, guck mol. Ach, der, guck, der hätt ach kenne durchfliehe, ne? Ich meen, es kennt schlimmer sin. Die Frage is, wenn der jetzt mol sterbt, bleibt der dann ach fort oder kommt der dann quasi, werd der dann wiederbelebt? Oh, geil, guck mol, do is de Kopp abgefall. Lustig, oder? Du kannst weitergehe, ne? Oder is das so Hydra-Ding, wenn de e Kopp abschlagst, dann du zwee nochwachse, ne? Das wär natürlich bitter. Dann tät ich Veto inleje. Guck mol, der zieht dem doch gar nix mehr ab, du, oder? Is jetzt noch e Kopp abgefall, geil. So kann's weiter. Ach. Oh. So kann's weitergehe, ne? Do hot awwer jetzt net irgendwie jeder Kopp sei eigeni Energieleischt, ne? Das wär schun bitter. Bleib doch mo ruhig jetzt. Beweg dich net so viel. Wie soll ich denn dich do treffe? Ach, der zappelt awwer ach so viel, dass der net emol ruhig bleiwe kann, du, hä? Ich will mir, kä Ahnung, ey. Is schun e bissel hyperaktiv unnerwegs, du. Ja, do will ich halt immer so e bissje quasi vorhersehe, wo er sich vielleicht als nächstes anebewegt, awwer das geht meischtens in die Buchs, ne? Kennt nochmol eener abfalle, du, so Kopp. Ich sieh gar net, zieh ich dem iwwerhaupt noch was ab, du? 41. Ach, do hon ich halt zu nah gestann, ne? Awwer Ach, jetzt weiß er, was für e Winkel er braucht, um mich zu treffe. Gemein, ey. Jetzt hat er sich grad wieder wegbewegt, wie ich uffs Schieße gedrickt hon. Der is schun wieder. So viel Energie hot er eh nimmi, ne? Awwer es is natürlich schun noch ordentlich. Un vor allem, wenn ich jetzt mol ganz ehrlich bin, kä Ahnung, ob das jetzt noch ausreichend is mit meine paar Pfeile, die ich do noch han. Vielleicht misst ich mo de annere Bowe auspacke, ne? De Drachetöterbowe. Drachentöter-Großbogen. Drachentöter-Pfeil. Pass uff. Jetzt. Wollt ich grad loslehe. Misst mer nur gucke. Jetzt misst mer halt irgendwie. Stopp, mo. Nee, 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 stopp. Spring weg. Genau ringesprungen. Das Schlimme is, jetzt is das Vieh jo wahrscheinlich wieder quasi komplett regeneriert, ne? Das is jo das Schlimme jetzt an der Stell, ne? Weil jetzt han ich natürlich jo quasi so gut wie kee Pfeile meh. Bitter jetzt, ne? Ah jo, is es wieder regeneriert. Dann los, dann heb mich grad hinnerum. Ich hatt jetzt irgendwie die Hoffnung, dass es bestimmt was Geiles gibt, awwer jo, es kann ich jo aa wieder vergesse. Irgendwann muss ich mol google, wo teleportierbare Leuchtfeuer sin. Oder is es irgendwie so, dass quasi die teleportierbar sin, wo du 10 Flakons kriegsch? Also wenn ich die emol ufgelevelt han, awwer das glaab ich net. Macht der jetzt de Abgang, hä? Ach, ich bin doch gesprungen. So ein Beschiss, du. Do hinne in die Höhl oder in de Baumstumpf, do werre mer rin müsse, oder? Das sieht so aus, als kennt mer do drin gehe, oder? Do derfe mer net runnerfalle, sonst mache mer de Abgang. Nee, das war optische Täuschung. Vielleicht, vielleicht aa net. Aha. Was machst du do? Okay. Warum jetzt do unne dene anvisiere, der 50.000 Meter weit weg is? Treff doch bitte einfach. Treff den doch bitte einfach. Ach, do war wieder de griene Balke leer. Ach, so Scheißdreck. Ah jo, schon noch das Schild in der Hand gehat. Ich hätt ne eigentlich gern jetzt, ne, wenn er so am Aushole is, umloff. Ah, der hat dann schon ordentliche Reichweite so, ne, von der Sache her. Du siehst halt ach net so genau, holt er jetzt zum Schlag aus oder will er sich nur umdrehe, ne? Also ich glaub, was auf jeden Fall mol sinnvoll is, is Folgendes. Dass mer hingehe und du das Leuchtfeuer mol uflevele. Jetzt muss ich awwer mol ganz ehrlich sage, das, was ich ewe gesaat hab, mit dene, vielleicht, wenn du das Leuchtfeuer ufgelevelt hoscht, dass du's dann quasi dorthin teleportiere kannsch, das is Schwachsinn. Weil do unne das in der Höhl, in dieser Schandstadt, das hot jo mit Sicherheit, hatt ich das jo emol entfacht, ne? Is halt schon die Frag, gibt's so was? Also quasi e Liste mit de teleportierbare Leuchtfeuer? Das bräucht mer. Ach, guck mol, der hot doch de Knöchel gebroch. Guck mol, wie der laaft. Guck der mol an, wie do de Fuß steht. Das is doch net normal. Is er schon gewechselt? Nee, ne? Ja, jetzt gebe mer Gas. Vielleicht schon mol en Klick. Ach, das is, du kannsch dann awwer ach springe, wie du willsch. Es bringt halt einfach e Scheißdreck. Hey, jetzt muss ich halt mol die Fieß in die Händ nemme, du, ne? Do muss ich jetzt halt mol e bissel Gas gewwe. Kolleg, mit deinem geile Stringtanga. Nemme mer mol de unnere Ingang. Spring weg. Alter, das is die Kameraführung des Todes in dem Spiel, ey. Jetzt mal ohne Scheiß. Und vor allem die Anvisiererei is Grütze. So, komm du raus. Do kann dich der anner mit seinem Wasser, kann dich Pilzkopf. Bye, du Trottel. So. Komm schä do vor, der Drache kann dich schä mit seinem Wasserrotz kann er der een gewwe. Jawohl, ne? Siehsche mol, wie das is, wenn du do Wasser abkriegsch, ne? Ach, shit. Oh, wow, alleweil hot er em awwer eener gebt, du, hä? Ja, jetzt mache mer mol Trick 17 mit Selbstverarschung. Jetzt gehn mer do hinne rum. Genau. Un nemme mer de Hinnereingang. Ja, guck do an, er bleed. So. Is die Frage, was hot uns das jetzt gebrunge, dass mer do drin sin? Nur das is de Ausgang, denk ich. Wo is de anner Held? Oh. Ich kann mer jetzt irgendwie gar net vorstelle, dass das umsunscht gewes sin soll. Do misst mer irgendwie noch eens herkomme, dass mer do hinne druff kommt. Guck mol, do owwe is noch e Ingang, oder? Awwer do komme mer jetzt hier net an, ne? Do hunn stehn do irgendwie iwwersieh, ne? Junge, der Pilzkopf, der gibt awwer nur 1000, das is ja ach. Jo, natürlich. Ich mään, ich weiß jetzt net genau, wie das bei dem Drache is, ne? Selbst wenn ich den vorhin jetzt platt gemacht hätt, hätt ich dann, also wär der dann quasi wieder do, wenn ich dann sterbe? Oder is das so, manchmal gibt's ja ach Gegner, die bleiwe dann weg, wenn se emol gestorbe sin. Ah, sowas muss es gewwe, oder? Wenn ich jetzt irgendwie bei Google ingewwe, Liste teleportierbare Leuchtfeuer Dark Souls, dann kriegt mer doch schon irgendwie was, oder? Kannst du jetzt bitte mol iwwer die Dün drüwwer gehe? Nee, kann er net. Was froo ich denn iwwerhaupt? Gut, ich tät saan, jetzt dort rin zu gehe, kenne mer uns tendenziell spare. Weil, also wie ich jetzt dort hochkomm, weiß ich net. Seh ich jetzt ach so direkt nix, wo ich saan tät, jawohl, so geht das. Insofern würd ich vorschlaan, geh mer gradaus weiter. Das is natürlich gefährlich Unnerfange, weil wenn mich jetzt der anner mit seinem komische Wasser treffe tut, ah jo. Jo, jo. Un dann bin ich do halt ach ruckzuck runnergehuckst, ne? Oder gefall eher. Ah jo, do hinne is er. Bis jetzt is die Geschicht do eigentlich so gegnertechnisch gar net so wild, ne? Also ich sag mol, die Gegner, die do sin, die sin halt nervig oder stark, so wie der Drache. Awwer viel sin's jetzt bisher net, ne? Also, so e Handvoll Gegner, wo ich do jetzt gefunne hab. Macht nur so Krach. Jetzt aalt wieder do Fisch hinner mir her. Un du, do drin derft mich der Drache jo net erreiche, oder? Do sin jo links un rechts sin jo Bämcher. Aha. Aha. Mir raste mol schnell. So, kann ich mit dir schwätze oder warum kann ich do raste? Zu den immerwährenden Drachen beten. Ja, mache mer. Jetzt wieder do Eid, do muss ich annere Eid wieder rufe, das sin immer so Geschichte. Drachenauge, Drachenkopfstein. Oh ja, gut. Warum net? Drachenstein darbieten. Is jetzt wieder die Geschicht, was bringt mir das? Wenn ich dem jetzt de Drachestein darbiete, dann kann ich wieder net mei Waffe uflevele. Parierdolch. Schottel. Schotel. Dracheschwert, das muss doch hier. Ne, weil 's Dracheschwert kennt ich jetzt uflevele uf Dracheschwert plus 2. Was ich aach uflevele könnt mit meinem graue Brocke, wär mei Kristallhellebarde. So, un jetzt, pass uf, jetzt geh mir hin un nemme mo so Seeleköppche. Bup, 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 bup. Warte, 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 warte. Was war denn das hier? Wunderfluch. Kampf gegen Geister. Ah, okay, so Ding kennt ich nemme, wenn ich unne in dieses Geistergebiet drin geh, ne? 2000, do kenne mer uff jede Fall schun emol die ei oder anner Waff verstärke. Also was ich jetzt uff jede Fall 10.000. Hey, druff. Ich glaab, es hackt, ey. Ah, der braucht aach graue Brocke, das is natürlich blöd. Das is natürlich blöd. So, die Hoffnung wär, dass jetzt die Hellebarde awwer widder repariert is. Wenn net, wie soll ich dann sage, dann wär das schun äußerst enttäuschend. Un vor allem hätt ich's dann grad widder für nix rausgehaue. Do hätt ich besser nämlich meine Blitzspeer ufgelevelt. Is jetzt die Frage, kriege mir do 10.000 beisamme? Wahrscheinlich eher net, ne? Jetzt mache mer das nämlich alles un dann is es wahrscheinlich grad widder für die Katz. Das, du, es gibt jo immer weniger. Das sin vielleicht dann 2000, ne? Das annere sin dann vielleicht 500 oder jetzt wahrscheinlich 200, kee Ahnung. Awwer uff jede Fall kee 10.000, ne? Erhalte Drachenkopf, verströme Drachenhauch. Vorher, nachdem er sich die Zähn geputzt hat. 100 oder so, hä? 200. Ja. Ja, es reicht halt net, ne? Es fehlen noch 2000. Oder is das irgendwie so, dass mer jetzt gege den do kämpfe sollte? Das is halt immer, weesche, ich weeß jetzt halt net, was krieg ich von dem, wenn ich dem de Drachesteen gewwe. Weil mit dem Drachesteen kennt ich halt ach annere Sache anfange. Wie heißt denn der Hohlkopp do? Immerwährender Drache. Muss ich jetzt halt nogucke. Bringt jo nix. So, krieg ich das jetzt irgendwie widder rumgemacht? Bildschirm. Ja gut, dann, was weiß ich, dann probiere mer mo. Ups, sorry, war kee Absicht. Es hat jo geheiß, er wird uns e Waff gewwe un er wär uns noch weiterhin freundlich gesinnt. Tatsächlich. Is jo, vielleicht freit er sich, ne? Endlich los mit dem, endlich is der Rotz weg. Eener krieche, awwer dann is Schluss. Was kriege mer jetzt? Brrr, so e Rotz. Hab ich das jetzt wieder geopfert, ey. Stopp mo. Zeige mer se erscht mo die Waff, die mer do kriet han. Das war jo quasi Drachengroßschwert. Drachengroßschwert. 390, ne? Das is net schlecht. Wenn mer das jetzt quasi uflevele wollt. Geht das überhaupt? Gerades Dracheschwert, ne? Do fehlt uns das Kleegeld. Ach, siehscht du, brauch ich sogar nur. Ich han doch drei Drachestään gehat, oder net? Ah, ne, ich hatt drei graue Brocke. Ach, ey, ne. Wie is dann do so die, wie soll ich dann sage, die Bewegungs-, also das Angriffsmuster von dem Teil? Ja, das Großschwert dauert halt meistens so lang, bis er. Ja, ja. Schwätz net. Naja, gut, das is natürlich schon für mich noch e Nummer zu groß, ne? Wie viel brauchen das? Sieht mer do jetzt net, ne? Ah, wo is dann unser Speer? Speer, wo bische? So. In dem Menü sieht mer das, glaub ich, awwer wo hammer das dann? Hier. Anzeige umschalten. Minus 313, jawohl. Steht do net irgendwo, was mer do braucht, um das führe zu könne? Ach, das is sogar e Ultra-Großschwert. Was is das do? Ah, hier, Stärke 50. Un das anner is Beweglichkeit 10. Na ja, gut, Beweglichkeit hätte mer, awwer das anner hammer natürlich net, ne? Gut, awwer ich deet sage, do sin mer jetzt durch, denk ich, mehr oder weniger. Mir teleportiere uns jetzt mo weg. Ja, es rutscht halt nur wieder wo anne, ne? Oder solle mer de Weg einfach zurickgehe? Kristallhöhle. Altar des Grabesfürsten, awwer do is halt nichts bei. Ich han awwer irgendwie so das Gefühl, mir wäre schneller, wenn mer wieder an de Feuerbandschrein gehe, gehe de lange Weg. Als do den ganze Shit zurickzulaafe. Mache mer jetzt einfach fertig. Mir müsse dann irgendwann mol in dieses Drachental rin. Do müsste mer awwer dann erscht mol abkläre, wie mer die Drache halbwegs schnell platt krieche. Falscher Weg. Schnarcht doch jemand. Ja. Ich weiß sie net. Die Drache, also die kleine blaue Drache, ne, die dann do, wo mer jetzt gleich annegehe, links hinner sin. Die sin halt für mich irgendwie noch e bissje schwer. Ich weiß net, do bräucht mer dann halt vielleicht irgendwie ach einfach e anneri Waff, ne? Apropos anneri Waff. Kristallhellebarde. Ja, jetzt hat se wieder die komplette Dings, ne? Also Power sozusagen. Aber mir benutze die mo net, dann is sie so schnell kaputt. Die hebe mer uns mo uff für e guter Moment. Also wenn mer e Gegner han, so Bossgegner oder irgendwie, kä Ahnung. Zum Beispiel für do hinne die blaue Drache. Do hinne in das Geistergebiet kennt mer natürlich aa mo ringehe noch emol, ne? Wenn mer jetzt hier dann so komisches Händche nemme. Aber ich mein, das simmer, ja. Also ich sag mo, die Eck, in der ich war, die hammer, denk ich, ziemlich abgefarmt, aber sag ich mo, do sin hier noch mehr Ruine, wo ich jetzt net weiß, ob mer dort überhaupt hinkommt und wenn ja, wie. Zack. Mo sieh, wie ich denne ausgewischt bin, hä? Mir flitze einfach mo dorch. Und hoffe, dass se mer mei Ruh losse. So, die Leiter runnerkomme werre se eh net, denk ich. Vielleicht. Hoffentlich. Falsch. Hier. Das is halt schon e bissje blöd, dass mer sich jetzt do unne an diese Leuchtfeuer net hin teleportiere kann, ne? Das Dracheschwert tät ich halt schon emol ufflevele, ne? Das is dann schon ärgerlich, ne? Wenn's jetzt für noch e Level mehr quasi e Drachestein nach wie vor nur braucht. Jo, jetzt stöhnt er sich wieder einer zurecht. Geh runner, bitte. Einfach ganz runner. Mir ignoriere die kleine Rotzdinger jetzt einfach. Komm, du bist groß, dich ignoriere mer net. Fascht wär's wieder rum gewes. Und dann kenne mer nämlich unter Umstände einfach schnell ans Leuchtfeuer gehe und fertig. Ah, hier is die Leiter. So, und dann müsse mer nochmol rüber zum Quelax gehe, der sich so e bissje gequält hat gehe uns. Ich tät aber jetzt fascht sage, ich geh jetzt erscht mo ans Leuchtfeuer, um dieses Vergiftungsrotzzeugs wegzukriege. Do steht aber jetzt aach nirgends, kä Ahnung, das Leuchtfeuer hat Stufe 1 oder so, ne? Also ich glaub, es war irgendwie, dann tut's e bissje heher flemme oder so ähnlich. Aber wenn du's jetzt net zwei direkt nebeneinander hoscht, is das hier wahrscheinlich aach irgendwie eher schwierig festzustelle, oder? Weiß ich net. Jo, natürlich. Wie war das dann jetzt? Mir sin do irgendwie do so links do hinnergang, ne? Und dann sin mer do so querfeldein hochgeflitzt und hatte dann irgendwie gehofft, dass die uns schon mol net treffe, ne? Ja, ja, der erschte hätt mich schon fascht erwischt, allewei. Oh, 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 das war knapp. So, do ware aach irgendwelche Viecher drin, aber die han uns jo quasi net angegriff, ne? War das so? Die han gebetet, eigentlich müsst die jetzt mich anbete, weil ich schon hier ihre Obermacker platt gemacht, ne? So, und dann gehn mer do mol durch. Das war jo, wenn ich mich richtig erinnere, aach noch irgendwie so Händlerin oder so. Oder net? Was is denn das? Nix. Das is jetzt wieder enttäuschend. Das Ding konnt mer doch irgendwie, hatte mer das net irgendwie freigelegt, dass mer das benutze konnt? Naja. Do hinne war Leuchtfeuer. Ach, do war aa so e Spinn, bei der ich e Eid leiste konnt, ne? Awwer halt aa nix Berauschendes. Ja, un do die Wand is zu, ne? Gut, vielleicht geht die aa noch irgendwann uff. Der do geht noch gar net. Un wenn mer jetzt do unne lang gehe, wo komme mer dann anne? Ach, do is noch e Leuchtfeuer. Genau, do hatt ich mich uffgeregt. Weil do zwee Leuchtfeuer direkt hinner, newe einanner, wie auch immer, ware. Gucke mer mol, ob mer jetzt do irgendwo weiterkomme. Das sieht awwer noch net so aus, als kennt mer do irgendwo lang laafe, ne? Obwohl, do hinne vielleicht. Hä? Solle mer do wirklich noch net gewes sin? Das kann ich jo fascht net glaawe. Ja, do is dann halt irgendwie widder so Bossgegner, ne? Glaab ich. Is bestimmt dann irgendwie so Lava-Drache-Rotz. Den hab ich ja aa schun so e bissje do hinne rumfuhrwerke gesieh in der Eck, ne? So zwee Wege. Un do kannsch lang laafe un do. Drache sieht fascht eher aus wie Spinn. Okay. So hammer net gewettet. Ich hatt nur irgendwie gesieh, dass mer dene irgendwie so, wie saat mer do, cheese kann. Also verarsche quasi. Ich weeß awwer nimmi, wie das ging. Ging. Kann ich mich hinter der Säul verstecke? Das geht schun mol net. Och nee, jetzt fällt der Trottel do runner. Oh, wenigstens is de Weg net lang. Oh. Ah, hier war's lang. Hä? Ja, noch eens tiefer und dann rechts rum, ne? Sag mol, hatt ich den Weg irgendwie beim erschte Mol iwwersieh oder is der jetzt irgendwie neu? Kann mer eigentlich... Nee, ich will do durchgehe. Geht das net? Ach so, ich bin noch owwe im Menü drin. Ja, das is awwer manchmol echt, find ich, e bissje merkwürdig. Ja, gut. Mei paar Seelcher hätt ich gern noch emol. Ich hab das nimmi so ganz im Kopf, wie das ging, ne? Das hab ich in irgendeinem Speedrun mol gesieh. Von dem mir fairerweise insgesamt net viel im Kopf geblieb is. Sondern ich hatt dann, glaub ich, aa irgendwann ausgeschaltet, weil ich gesagt han, ja gut, ich will das ja aa mol noch spiele. Von doher, ach. Von doher guck ich mir das jetzt net bis zum Enn an. Awwer das war irgendwie, der is do zurickgeloff. Dann hat er irgendwie so gewart, bis er do irgendwie angekomm is, der Drache-Typ do. Der kommt jo dann do vorgeschlappt, ne? Ich kann mir das jetzt gar net so richtig vorstelle. Awwer gut. Ja, und jetzt? Ich glaub do noch net so dran. Ah jo. Zieht gar net so viel ab, wie ich eigentlich befürchtet han. So, und jetzt hätt ich... Ewe hat er mir so viel abgezogen, jetzt so viel. Wo gebt's denn sowas? Alter, do fall ich irgendwann noch erunner. Ich denke immer, das is einfach gradaus un dann bin ich do. Wäre die dann do widerlich, wenn ich den aa noch kaputt mach? Do han die jo gar nimmer mehr zum Anbete, also mich, awwer. Ja, der is irgendwie, hat er den do vorgelockt un dann hat er dem eener mit de Fauscht eener gebt un dann is er in de Tod gesterzt. Awwer das sieht net so aus, als dät das funktioniere. Vielleicht han se das mit nem Patch mol rausgemacht. Weil der laaft hier uffm Bode. Der, also is jetzt net so, als dät er sich erscht mol feschthalte un dät dann runnerfalle. Dät ich sage. Oder sieht ihr das annerscht? Mir probiere das jetzt uff jede Fall noch eemol, vielleicht aa noch zweemol. Awwer dann heere mer für heit aa nochmol uff. Weil dann steige mer beim nächschte Mol mit dem Kolleg do wieder in, ne? Der laaft jo, ne? Warum soll der jetzt so irgendwie dot runnerfalle, wenn de dem mit de Fauscht uff sei Tentakel kleiner Stups gibsch, ne? Awwer mir probiere das jetzt aus, ganz klar, ne? Hot jo nix anneres zu tun. Das is schon so Mischung aus Spinn un, kä Ahnung, wie mer sowas nennt. Dämon, jo. Ja, guck, der laaft jo do unne, ne? Warum soll der dann abnippele? Ja, das hat jetzt net so gut geklappt. Batsch hot's gemacht. Jawohl. Oh, der klää Schmeißflieg hot der mo einfach mo druffgeschwart. Fertig. Also die Taktik hot jetzt net so gut geklappt, bin ich mo ganz ehrlich. Dann schnappe mir uns do einfach nochmo unsere Speer. Kann ich mich do einfach runner? Ja, ah ja, gut. Ja, zieht e bissje ab, ne? Is dann wieder die Frage, will mer das? Awwer so viel is es jo net, ne? Also von doher. Mir gucke mo jetzt gleich mo do hinne. Vielleicht finne mer dann noch annere Idee. Awwer das is jo schon, ne, der, sag ich mol, ne, wenn der dich treffe tut, dann is er halt ach relativ schnell zappeduschter, ne? Kenne mer do mo kurz e bissje runnergucke, bevor er, ja. Un wenn mer dem vor dem Gesicht rumlaafe, dann tut er schon irgendwie sage, ach, guck mo, do is jemand. Nee. Ah, erscht jetzt. Stark. Awwer wie dusch dann gege den kämpfe? Musch dann wirklich immer warte, bis er dort schlaat un dann kannsch du quasi druff, also uff de Arm, oder wie is das? Was hammer do jetzt fer Gamasche kriet? Ritterrüstung war's net, Wanderer Ahne, es war irgendwas Schwarzes. War das do das? Schwarze Lederrüstung? Eine ledergefertigte Rüstung, geräuscharm. Ja, gut, ja, naja. Das kennt die schon gewesen, oder war's das Ding? Das werd's wahrscheinlich gewesen sein. Von den geheimen Zauberern der Vinheimer Drachenschule getragene Umhang. Insgeheim mit klangbasierten Zaubern und geben sich nie zu erkennen, weil's irgendwie so drachebasiert is, ne? Schäbige Stoffrobe. Schwarze Riesen. Oder warst du das? Tarkus, einen schnell bekannten Ritter, Eisen und Schutz, speziell Feuerangriffen. Schrecklich schwer, kaum ein anderer außer Tarkus höchstselbst tragen konnte. Wie schwer is das Ding? Ja, ja, 50,6, das lohnt sich, ne? Guck mol, schon, do schon ganz schön viel, so, oder? Schwarze Goldsaumumhang, das kennst du natürlich ach. Ich mein, es war irgendwas schwarz. Urmutter, bla bla bla. Schwarzen Goldsaumumhang trug sie schon, bla bla. Sehr gute Resistenz gegen Feuer und Blitz. Na, oh, oh, guck mol, do Gift 94. Aber Feuer, das kann man jetzt gar net ablese, ne? Do gibt's kee eigene Reiter dafür hier. Kee eigener Intrag. Also vielleicht muss man dann mol so Ding anziehe, das schwarze Goldsaumgedöns. Schade mal. Schade Gewand. War net schlecht. Gegen Resistenz gegen Blutung und Gift. Ja. Hüllegedöns interessiert jetzt net. Also ich kennt mir schon vorstelle, dass wir jetzt quasi mol hingehe. Un du, wart mol, das war iwwerm Hüllekriecher, ne? Das war hier das, oder? Feuer un Gift. Is die Frage, macht der Feuer oder Lava un gibt's do Unnerschied? Schwarze. Paladin, Sturm, Schatte. Hier. Irgendwie schwarzer Goldsaum oder so ähnlich, ne? Hier, Rock. Wie sieht das jetzt aus? Ach, geht eigentlich noch. Guck mol, awwer barfuß laaft do schun noch rum, ne? So, die zwee optionale Gebiete hammer jo so mehr oder weniger mol durchgearbeitet. Ich weeß jetzt net, ob mer do noch e bissel was iwwersieh han. Vielleicht gehn mer do irgendwann ach noch mol rin. Awwer für de Moment soll's dort uff jede Fall mol gewes sin. Dann müsse mer beim nächschte Mol uff jede Fall gucke, dass mer dene komische Lava-Dämon do platt gemacht krieche. Das werd irgendwie zu mache sin. Un dann hoff ich, dass mer uns beim nächschte Mol sehn un ihr e bissel Spaß hattet. Bis dann. Ciao.